Ayun o. Daming ano. Marami na naman tayong huli ngayon. Tansya mo. Dami. Yan. Yun o, dalawa o. Malaki o. Mag-ama. Mataba, mapaya Mag-ama. na mga bibi. Habang pahapon. Palaki na uhuli ah. Time natin o. Alas 5 na mahigit. Pero tingnan mo naman kain. Pre, mag-iyaw. Pang-ihaw daw, pang-ihaw. Mamaya.